pangono amai Sasala pangono kuchitika Konsesezi Sasala pangono kuchitika Mawu amene akufotokoza Chirombo chimene chionekera mwati chapter panamveke bwino munaduka du Chivumbutso chapter 13 verse number 1. Pamene akufotokoza kuti ndipo anayimirira pa mchenga wa mnyanja ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka mnyanja chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu 5 ndi pakamwa pake ndi nduwira zachifumu 10 ndi pamutu pake mayina amwano. Verse number 2. Ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe ndi mapazi ake ngati mapazi a fisi ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango ndipo chinjoka chinapasa iye mphamvu yake ndi mpando wachifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Nkhani imene ilipo mmene kuyendera technology through maprotestanti komanso upapa ukugwirizanitsa dziko lonse lapansi kutero kugwirizanitsa kumene ukugwirizanitsa kuchoka kwa mpingo wina ndi mpingo wina kugwirizana masimuziso oyendetsera zinthu akugwirizanitsa zinthu zonsezi kuti zibwere pa chinthu chimodzi. Ndikuitira ndemanga maona kuti mawu owerengedwa ku Vatican omwewo amawerengedwa dziko lonse lapansi ngakhale wansembe ali ndi uthenga wina sangalalikire ukhapo wote panga chinene kuchitikiki. Ndiye nkhani imeneyi tinopatikizonazo kuti Satana wachenjera tsopano wachoka kumbali imene inali yoyendetsa dziko nde walowano tsopano ku mpingo ndikulumikizitsa mpingo ndi dziko kuzochitika kuti abweretse dziko limene anthu samaliyembekezera expected millennium kuti ino iyi ndi nthawi imene seti mayiyembekezera ndi zinthu zimene zili mdziko ilili ndi zinthu zimene tsopano zatengedwa kubwera ku digitoku. Digitoyi akutikokera tonse ku chinthu chimodzi chokuti tidzichita ndekuti uthenga wathu umene ukhala umodzi umene tingathe kulalikira. Sitingalalikire uthenga osiyana kulalikira uthenga wa angelo atatu ngati imene tikuchitira panopa ndekutatsekuza nikuti zimenezo sizoyenera mu dziko lino. Ndechifukwa chenyengo ndi nthawi imene tikukhala ino ndi pamene kuti amene ali ndi nzeru amene kuti azindikire kuti dziko lija kutero ku mapazi amene akuponda awawa akutseka uthenga ucha mapaziwo akwenda pang'ono zinthu zikukhala bwino koma zinthu zikuchitika monyengerera kwambiri kunenso kuti ulamuliro ucha tsopano wa Satana ucha ukulikokera dziko lonse pamodzi ndipo zipembedzo ndi zimene tsopano zili zitsogolerenso chifukwa ndi kawiri katatu kamene nkhani iyi inayenda nayo mwa anthu akuluakulu kumafunsa ndi mayankho amene akuyenda ndokuti akhristu apa sangachitenso makani kati sawerenga pauka akadalira munthu akulowa mu ukonde. Kungalekeza kutalira kuti akusanga kapena akuti adzapanga mwakuti iweyo pawetsa mzimu kapanda kukutsogolera ukulowa mu ukonde kapena ukawerengereza kuti koma ineyo ndi kudalira maaudio chifano suna ulereta maaudio awawa ndokuti afika pena pake akomeranso dziko ilili millennium yatsopano imene ikubwera ya new world order. Ndiyeno kapena kuti munthu ukhale wotsuka m'maso ndikunena zimene zikwamvera kuti musadalire kwambiri kuti munthu akuza ndi chochita komano inuyo ndi baibulo mukhale ndi nzeru mulungu akutsogolereni kuti zinthu zimuzione mwa mtundu wina chifukwa dziko lindokuti tifune tisafune likukokerezwa ku chinthu chimodzi chimene likuthamanga mwachangu kwambiri kuchichita. Ndi pamene likuthamanga kuchichita ifeyo tikawerengereza kuti wina atiuza ifeyonso timene kuti tithamange liwiro lake koma zinthu zakuti zapsa ulamuliro umene wa Satana umene wakonza zonsezi chidziwitso chonsechi chonse tufa tibwere kumodzi tipange chinthu chimodzi. Mbuye wathu akhala mmodzi amene adzilamulira Satana ndi amene akulamulira mtsogoleri akhala mmodzi amene akulamulira system ikhalanso ndi imodzi ndiponso china chilichonse chikhala 1 chifukwa chakuti techita kupatsidwa mphamvu ndi ulamuliro waukulu kuchokera kwa chinjoka. Nengani mene tisamayiwale nimati nditero ndikopa mbusa Graham yankhulani sister
yankhulani. Ndimanena kuti masiku apitawa ndikusatesa masiku anayi apitawo. Ndimanena kuti masiku apitawo ndimapita malo ena ndipo ndili mkati mwa njira ndimazukuta nkhani zimene tikukambirana apasi. Ndiye ndinazafunsidwa nofunso mkati mwa njira muja mmaganizo amene ndinali nawo nakhanga kuti imisidwa zimene ndimaganiza nkufunsidwa funso koma mukuziwa kunena kuti muli pati nkhani ya one global village. Ndiye nakhanga kuti chandidzidzimusa kuti one global village tili pati kodi paja ndi chani ndi pamene no ndimafunsidwa kunena kuti kodi mukati mudzi ndi chani. Ndiye ndinayamba kulongosolera kuti mudzi makhala mfumu amodzi, mudzi mumakhala malamulo amodzi, mudzi mumakhala chiyankhulo chimodzi, zochitika zake zimakhala zimodzi monga mudzi. Ndiye anazayamba kumandiunikira tsopano kunena kuti mmene tikunena kuti one global village panopa muli zochitika zimodzi zimene amayankhulira brother Graham. Panopa tikumvana ziyankhulo. Kumvana kwathu ziyankhuloko kugwiritsa ntchito ku AI kuja timati timapanga soma umboni pompa kuti ndi nzanga ku Germany amandifunsa kuti umaziwa ku Germany kumati ayi ndi AI amene akuthandizira anthu tayamba kupanga business anthu osamvana ziyankhulo awiri akumatha kupanga business kumatheka opanda ku third person kama munthu wina umasulira kutanthauza kuti tayamba kumvana zochita. Tinazayankhulapo kunena kuti tayamba kufuna kumalowirana maiko opanda visa opanda passport. Komanso tikukamba za ndalama imodzi ija digital currency. Dziko lonse lapansi linagwirizana za ma ID aliyense pano ali ndi ID. Apaso ayambaso kugwirizana zonena kuti tikhale ndi ID yosagwirika. Zimenenso ndiye kuti maiko ena ngati ku Europe ayamba ndiye kuti sizithera Congo ndiye kuti zifikaso kwina kulikonseko kuphatikiza Malawi. Komanso kuli mapembedzedwe amodzi posachedwa apa kuchifukwa cha nkhani ya climate change tikufuna kukonza chilengedwe 24 hours tizipuma baibulo linakamba ndi Korani za 24 hours tipezekaso kuti tikupembedza tsiku limodzi tikupembedza chipembedzo chimodzi aliyense azilondoledwa azichitidwa control azisatiridwa pena paliponse ngati China yayamba ndikuti dziko lonse tikhala tikulonjedwa kugwiritsa ntchito AI uja. Komanso pali mzinda wotchedwa Niyomu ukumangidwa ku Saudi Arabia umene chilichonse chikhala controlled by AI digital system. Kusonyeza onera kuti ngati awa akumanga izo dziko lonse lapansi litsatirapo ngati dziko lonse lapansi likupanga chimodzi ndiye kuti chilichonse chikhala chimodzi. Komanso ndalama ija kapena kupanga control anthu kusagula kapena kugulitsa kugwiritsa ntchito system ndi munthu mmodzi apange control amene akhalenso mtsogoleri wa one global village uja amene Satanano amuyika pa mpandova kapena awuzira mpweya uja amene alongosolera brother Graham. Izi ndi zimene nditero kuti wiki yomwe yathayi ndimawuzidwa kunena kuti apatu mwafika ino pa one global village zikutanthauzaso izi kuteko mtsogoleri amene akubwera kudzatsogolera amene akwanise kupanga control system iyi ndi AI akugwiritsa ntchito one global village ija imene tikubwera pamodzi ngati amodzi kuti tizipanga zimodzi. Ndithere pamenepo brother. Udachovu mukonzekere ndofuna mufotokoze nkhani ya globalization munawerenga kwambiri buku la Gareka inoyo. Ndi musana fotokoze mukonzekera maganizo sisters mafotokoza AIs ine ndapempha omvera kunena kuti anthu inu mwayimene watsala ochepawo tadzikhaniko ndi nthawi yotsalira zochitika za dzikoli. Mukamazimva tikumazichula zinthuzi nchifukwa chonena kuti ku chivumbulutso chapter 7 angelo anayi agwira mphepo zinayi. Kuteko mphepo zinayi zimene zija timadzoti ndi kumpoto, kumwera, kumawa, kumadzulo. Ndipo ndume kunachokera maonena kuti news uja ndi chimodzimodzi ma cardinal points follow.
ndeti kamakamba zazochitika za mphepo zinayi za dzikozi zimaonetsera kunena kuti dziko likulowa pa nkhondo yovuta kwambiri. Msonkhano umene kuchitika pakadali pano ku Switzerland ku Davos usikuwu kwathu kuno usiku amalankhula anyamata oti timankonda kumuyika tikamapanga misonkhano Yuval Noah Harari ndipo wayankhula wanenetsa kunena kuti apapa munthu akuyenera kuchoka, chipembedzo chikuyenera kukhala ndi cha AI, baibulo lolembedwa ndi AI wachita kunenetsa momveka bwino. Masiku akubwera wandikhani msonkhano muliyonge pa mpingo wina wake mukamva kulengeza mudzabwere tikakambirane zina zake kumeneko zimene sizikambaso mu discussion kuchonga kuti mudzabwere nde Elder Jovu. Yes. Nkhani ya globalization ndimafa akambira Sister Gertrude mukuti nayo bwanji pa nkhani ya uthenga wabwino. Brother ndimati ndikufunsa atangoti lero basi uthenga usomvekaso ndekuti muti siya choncho izomverape sizitheka kuti atseke lerolo. hayi chabwino ndikuwa zimayenera kumayendera kuti wapitatonola suziwa mtima wa Mulungu umadziwa mtima wa Mulungu okha. ndikoza kuyamba yambani yoda koma ndisanayambe ku globalization ndimafuna chifoni naona kuti ndinakhaje kwa nthawi ita ndipo ndizoona ndiye mmene amayankhula abusa Graham amakhanga kuti akundinyamula kundichotsa pamene ndinali kundipangitsa kuti ndikhale ngati ndapsa mtima kuti nanenso ndikhoza kuyankhula mmene amayankhulira iwowo kuti mpaka atamaliza kuyankhula napeza kuti achokapo pa network pepani. ndimafuna ndine chinthu ichi tikamwerenga Daniel chapter 1 kuyambira verse 1 mpaka verse 9 komano mwina tikakhazikika pa zinthu zitatu zimene zidachitikira anyamatawo. mmene Nebukadinezara amafuna anyamata amene anagwidwa ngati akapolo kuti abwere adzaphunzitse. One, amafuna awaphunzitse chinenedwe ndi mabuku akasidi. kusonyeza kuti zija adaphunzira kwawo zija amafuna awachotse mmutu mwawo zimene zija ndi awaike mozawo. gabugabu zija 2 akuti awawa tikaphunzitsa chakudyaso tiyina kwatani wasinthira azidya chakudya chakuti chakuno osati zimene amadya kwawo. 3 awafolo awa amene muwapatse mayina ena mayina amene muwapatse mayina a milungu yakuti yakuno. kusonyeza kuti amafuna kuti china chilichonse chimene azipanga chakubabula popeza anthuwa ndi akapolo. komano akufuna kuti awachotse ganizo loti ndi akapolo akhale ngati ndi akumeneko ndi azipanga china chilichonse chakumeneko. pali chizungu mumanena kuti when you are in Rome do what the Romans do. About when you are in Babylon do what the Babylonians do. Eat what the Babylons eat, speak what the Babylons speak, and code what the Babylons are called. Ndiyeno Daniel akukana akuti ife chakudya ichi sidija ndi akuti bwanji mulole kuti tisadzidetse. Okay, ndichokeko kumeneko
pakati apo ndikukumbukira ndikhala ngati ndikulobe ku globalization pang'ono. Euda musanalowe kumene mwachokako mundivomere ndingokuyikirani kamfundo kochepa mkati mwa zolankhula zanuzo kunena kuti mwanena kuti anawo zachitikena kalikonse fana la kapolo. Ndi mafana kuti dziko lapansi ili munthu ya covid ija analigwira kapolo, dziko lapansi lonse ligwira kapolo. Tukhala mu kapolo kukadali pano. Yes. Pitirizani. Ndiyeno pakati panabwera ndingoti system idakali, koma system iyi sindikudziwa ngati mipingo ina ikuchitika, koma mu mpingo wa Seventh Day Adventist adanena kuti adatipatsa timafomu toti tifire. Pafomuwo aliyense alembe dzina lake lonse, chaka chimene anabadwa, mpingo umene ankapemphera poyamba, dzina la amayi ake loyamba, dzina la abambo ake loyamba, mpingo umene amapemphera, ndi adafotokoza zambiri. Abusa amene ambatiza, email address, telephone number yako, ID number. Ndi ine ndidafuta kuti kodi information imene mukufuna ndi yachani, chifukwa ife kuno timakhulupirira kuti tikapereka information abusa amene anandibatiza chaka chimene ndabatizidwira ndiye kuti zaka zanga zobadwa ndi dzina langa ndiye kuti zatani zakwana. Izi zinzachani mukunena kuti ndipereke dzina la amayi anga, ndangangonati aitangopangani zimenezi. Ndi panadzabwera gatira kuti tikufuna kuti mpingo wonse wa Seventh Day Adventist tiurani tiulumikize, tisamakhaleso ni nthawi yoita ntamatransfer. Iweyo ukachoka kuno wapita ku Blantyre ukangofika umene kuti aya ineyo ndine member la mpingo wa Seventh Day Adventist, tipanga check mu system dzina lako lilani tilipeza. Ndiye ndinanena kuti imwe chili ndi cholinga patsogolo. Ndi akhristu abachiuzira adandikanira kuti iya atsogoleri tangopangani, ine ndidanena kuti ine ndapabanja panga chinthu chisiri utani ndikupangani, chifukwa ili ndi zotsatira patsogolo. Chinthu ichi patsogolopa chibwera china chake chidzalephera kuthawa. Ndiye titafikanso kunoko system yotidayipeza andi panopo ali pakalikiri kuphunzitsa akalembera a mpingo kapitidwe ntchito kachani ka system iyi yachani yamakonoyo kuti tizikhala ndi mayina osatiso m'buku la mpingo, koma mpingo ugulika ndi laptop kapena foni yabwino yoti kalembera wa mpingo azigwiritsa ntchito polemba mayina onse ndi information ya Khristu wina aliyense, kuti mpingo usamavutikenso kuti kaya mabuku anasowa kaya dzina lina lidatani ayi, komano tikapanga kuti tapanga register ndiye kuti zonsezo tizidziwa kuti wakuti ndi Khristu wathu. Akakhala kuti wathawa ndi mlandu kwina kumene wapita ukapemphera akakapereka dzina lake tikangopanga tekelezera ameneyo ali kumeneko anathawa ndi mlandu kuno wachakuti chakuti. Mpingo wonse kudzitenga kuzilowetsa mu AI. Now ndibwere ku globalization. One, tili ndi global economy. Two, tili ndi imene akucha political global politics. Ndale za dziko lonse. Tili ndi military imene ili ya dziko lonse. Tili ndi imene ili trade ya dziko lonse. Ngakhale tili ndi achina Sadiki, achina ndani awa zawa Sadiki awa pali pitiza imene lichato nditima branches ta business kapena trade imene imachitika globally.
ne anakangati anagawa kugawa kuchita pachoka koma zonsezo zikupangisa kuti ikhale imene kutchedwa global village. Ndi at the click of the button umatha kupanga business ndi munthu oti ali dziko lakusali kwambiri chifukwa tili ndi global economy imene ikuyendera likati limodzi. Chitetezo chapa dziko chikuyenera kukhala ngati chimodzi. Politics yapa dziko ikuyenera ikhale ngati imodzi. Ndekuti ulamuliro umeneno uli pamwamba pa global politics uja kapena global economy kapena a global village utsogoleri umenewo ndi umene tsopano brother Graham amafotokoza kuti unapatsidwa mphamvu mpando ndi ulamuliro waukulu kuchokera kwa chani kwa Chilombo. Chifukwa pamwambapo pakangoyankhula kuti chakuti tiyende mwakuti ndekuti onse ukuku palibe chimene angakani chifukwa akudziwa kuti wayankhula ndi ali pamwamba uyo. Now zonsezi zikuchitika kuti tipange chinthu chingati chimodzi ngati mmene nalili ganizo lomanga sinalija ndi phunziro limene linabwera ndi Graham 2024 kuti sinalatani amangidwanso ndiye zinthu zikuoneka ngati mwina mwake ndi sewero kapena ndi filimu ina yake. Koma no Daniel chapter 12 verse 10 akundipatsa ganizo lina, akundipatsa chithunzithunzi china. Ndiye ndimazifunsa ndekha kuti kodi ndi mmene zikuyendera zinthu kwenikweni ndi chani. Chifukwa Daniel chapter 12 ja verse 10 akukamba za aphunzitsi ndiye munadzamasulira bwino kupita mchingerezi kudzabwera mchichewa chomveka bwino kunena kuti anzeru. Sinatero ndithudi ndiye munadzena kuti chiyambi cha nzeru ndikopa ndani Mulungu. Ndiye ndimazifunsa kuti kodi apa kwenikweni chidachitika ndi chani. Mukaona mmene anthu timasangalalira pokamba nkhani yoti we are living in a global village, china chilichonse we can do at the click of button. Ndiye ndimafunsa funsolo ndikulitenga pa Matthew chapter 13. Pa Matthew chapter 13 pamwamba wakunena kuti fanizo la ofesa ne Yesu amaphunzitsa. Koma mukafika pa verse 10 akunena kuti ndipo ophunzira anadza nati kwa iye, chifukwa ninji muphiphiritsa iwo mafanizo? Ndipo iye anayankha nati, chifukwa kwapatsidwa kwa inu kudziwa zinsinsi za ufumu wakumwamba, koma sikunapatsidwa kwa iwo. Kusonyeza kuti amene ali anzeru, amene amaopa Mulungu, anapatsidwa zinsinsi zodziwa za ufumu wakumwamba. Koma kwa amene samuopa, amenewo sikunapatsidwe kwa iwo. Kupona kumva amampa koma samvetsetsa, kuona amaona koma saonetsetsa. Koma kwa iwo amene amamuopa Mulungu, amene adalembetsa mayina awo m'buku la Mwana Wankhosa, kunapatsidwa kwa iwo zinsinsi zodziwa. Ndi akaona amaonetsetsa, akamva amamvetsetsa. Ndi chifukwa chake anthu ambiri sakumvetsetsa kuti system iyi tikuyendamo iyi ikutitengera kuchita iko. System iyi ikutitengera koyambana ndi Mulungu. System iyi ikutitengera konyoza Mulungu wakumwamba. Koma kwa iwo amene anapatsidwa nzeru zakudziwa, adzakuchita phunzitsi ku Daniel chapter 12 amene adzakudziwa kuti nthawi iyi pamene tafika apa ichi chitu sindikuyenera kupanga nawo, ichi sindikuyenera njira iyi sindikuyenera kudutsa nayo, mwanji ndibwerere nditenge njira yolondola. Ndichifukwa Daniel ndanza adaona kuti mutilole tisazidetse ndi chani ndi chakudya. Ndiyimire pamene omvera ndife odala lero kuti zinthu izi zikumveka m'makutu mwathu. Kumapeto kwa zokambiranazi ndiwerenga Daniel chapter 3 mawu ena ake amene aphera mphongo izi.
yoda chovu akukamba za mawu amene ophunzira ake Yesu adamufunsa Yesu chifukwa chani mayankho amapiphiritso ino kuti ku Satana atenga zomwezo pomanga new world order zinthu zake akupanga mapiphiritso ndi monga ana a dziko lapansi samamumva Yesu chimene akuyankhula. Leronso anthu amene alibe Yesu ndikovuta kumva zimene Satana akuyankhula pokhazikitsa ufumu wake, koma anzeru aja ndi amene akwanitse kumadziwa ndi kumamva izi. Kodi mukudzoti ku dziko la India adakhazikitsa mchitidwe onena kuti adaha pakadali pano 90% anthu aku India ndoti mwa anthu 100 aliwonse 90 alowa kale mu system imene tikufuna kuyamba kunoyi, ndipo zowapanikiza ndi zambiri. Ali mu ukapolo, ophunzira akumaona ngati ndi chitukuko, anthu osauka akuona ngati ndi vuto la kusaphunzira kwawo. Koma dziwani ku India chikhristu kulibeko. Pali mayiko amene asankhidwa kuti kukhale ngati koyesezera, asankha mayiko amene otsogoleri wawo ndi ofoka mkaganizidwe kuti ayeserere zinthuzo. Ku Burkina Faso Ibrahim Traore zinthuzo wazikana, koma Malawi, Mozambiki, Kenya zinthu zakuzilandira ndi mtima wotseguka chifukwa chofuna mathandizo. Ndimafuna ndinene kuti tifuna tilowe ku gawo lowunikirana kuti zothinazi ndi zimenezi zikhala zikubwerabe, koma kodi uthenga wabwino ulalikidwa motani? Sister Gertrude anayambapo, Elder Jova anayambapo, Mbusa Graham nachita kuyimitsa nthawi ina yake. Ndoti sanapite kumene koko ndimafuna ndiwerengeso buku limawerenga lija la New World Order lija pa page 198 mundimasuliranso akuti what was just expressed in this paragraph. Kumene ndingokusiya pali mfundo zokwana 5 zimada zilemba m'bukumu zonetsa chikhristu chikuthetsedwa. Ndi mfundo number 1 adalemba kuti science and economic changes have shown the world that religion no longer has the answers to man's problems. Mumasulira mota kuti mezikuoneka ngati kubwerano kwa chitukuko cha zazochitika science ndi zinthu zake zikuonetsa kuti chipembedzo sichilinso ndi mphamvu ku dongosolo loteteza moyo wa munthu. Okay, mwina kumasula kuonjezera pa science and economic changes. Sister Gertrude munganene muda science and economic changes ikalano kuti no malusowa komanso kusintha kwa zachuma ndi kusintha kwa zachumaku kulino mbali ya digital zikuoneka kunena kuti izilezi zili ndi phindu kwambiri kusiyana ndi chipembedzo. Mukumbukira takhatu kumaonetsa ka video ka ku United Nations chidinaso chikulowa mu nyumba United Nations. Yes. Ndipo anakamba nkhani ya kusintha kwa chuma kuyambira mu nthawi ya 2020 kayendesedwa ka chuma kakusintha pa dziko lapansi. This is the humanical chance. Build your economy. Amatero ndi to dinosaur. Ndipo kumapeto analemba kuti it's now or never. Ndi pano kapena nthawi yosipezekanso. Ndi mfundo number 2 mu buku lawo alemba kunena kuti humanism has new answers. Umuntu ulibya ngola tsopano. Ndikuti chipembedzo chokana Mulungu chija akuti chimene chili ndi mayankho pamene chikhristu mayankho chilibe. Ndi akuvomera bwanji kuti ulalikire uthenga wabwino pakati pa anthu iwo akudzimba kuti mayankho ali nawo kale. Ndipo Yuval Noah Harari usiku wanena kuti AI ili ndi mayankho achina chilichonse chimene munthu angafune, ndipo imaganiza bwino kwambiri. Kudziko kuno kuli ChatGPT imene brother Ibrana zaifotokoza pang'ono.
ena akumaika mafoni mwawo. Bwenzi lina linaika mufoni ndanandiuza kuti abusa ndayika ka application akakacha GP koma ndikodabwitsa kwambiri kakumangu yanga china chilichonse. Ndene namuuza kuti my brother usamale. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense atazipembedza Sande, wina aliyense chichindo pa dzanja lake, zonsezi zakhala pang'ono kuchitika, zonsezi zakhala pang'ono kuchitika, zasala pang'ono wa mai, zasala pang'ono kuchitika, zonsezi zasala pang'ono kuchitika. Ndalama imodzi kugwira ntchito pa dziko lonse, munthu aliyense atazipembedza Sande, zasala pang'ono kuchitika, zonsezi zasala pang'ono kuchitika. Musaderekawa amayi Zandawi, musadayetima asuku Zandawi, azakhala nafe ndipo azatiteteza, azatipimba ife ndi mapiko wake, zonsezi zakhala pang'ono kuchitika, zonsezi zakhala pang'ono kuchitika. Musaderekawa amayi Zandawi, musadayetima asuku Zandawi, azakhala nafe ndipo azatiteteza, azatipimba ife ndi mapiko wake, zakhala pang'ono kuchitika, zonsezi zakhala pang'ono kuchitika. Tieni tonse oimba, Tieni tonse tikhale cheru, tonsefe, tieni tonse tikhale cheru, kodi posachedwa Ambuye afunate kuzatenga ake kuti akafume. Tieni tonse tikhale cheru, tonsefe, tieni tonse tikhale cheru,